Unay daytan, kaka. Sagutandakayo gagayyem iti maysa a pakasaritaan a kadawyan a mapaspasamak nga inkam panglinglingay. Daytoy ket pakasursuroan, pakatinggaran, ken pakaray-awan. Isursurat ken iti direksion ni Jocelyn Oblero. Manipud iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Dramatips TV. Unay daytan, kaka. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Kablaawantayo man da pagayam Cipriano Ronquillo ken amin a subscribers tayo iti YouTube. Welcome kayo. Welcome kadagiti baro a subscribers, da Manong Boy TV, Miss Irene or MS Irene, Ruben Alonso, Eldwin Mark Lagi, DJ Rams TV Vlogs, Rans Seed, Rigor Teresa, Hironiela Francisco, Ali TV, Maricris Mutua Cariaga, ken amin a naayat a mangtartarabay iti dramatayo nga Unay Daytan, Kaka. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a napauluan, Crush na amin no mabartek. Ditoy dramatayo, Unay Daytan, Kaka. Ay na, kabagis. Nagtarakil a ketdin aya ni Kaka Bansiong itay nakitak. Agampangka manen a kunak, Saneng. Mabalin a sunshine, kunam lattan kaniak, kabagis. Agbibising. Dinak pakibiangan, kabagis. Ta siak tay tao nga awan bibiangna. Ultimo sikakabsatko ket diak bibiangan. Agladingit ti riknak no kasta a biangandak. Kalpasanna, ti pay met ngarud pusok nga agkursunada ti pakibianganyo. Ti la makurkursunadam, Dumay. Siak ti mababain no agkasta-kastaka a bakbaketan. Ania lat masao ti taon ngay? Sawedda la ti kayatda a sawen. This is my life. I don't mind others, you know. Kayatko a nasalun-at a kanayon ti pusok, bagik, ken sibubukel a kinataok. Isu nga aramidek ti ammok a pakaragsakak a naimbag a banag. Saanak a kumontra iti dayta, kabagis, no naimbag a talaga. Ngem saan met a naimbag ta dakes met. Ngamin, agkursunadaka iti addaan asawa. Imbagak aya a makiasawaak iti tao a kursunadak? Kasano no tutupannaka ket kursunadanaka met? Di napanan. Talaga a mapanen ti riknami nga agkinnawatan no kaskasano, kabagis. Ay, baliwantanto man la ti agsaritan inton mausawanka, Saneng. Sunshine, kabagis, sunshine. Ala, baliwantanton ti agsarita, sunshine. Unay daytan, kaka. Ita, ta nausawankan, Saneng, agsaritata man a naimbag. Apay aya, kabagis? Mabalin kadi nga isardengmon ti aginum ta madi ti epektona kenka? Apay aya met, Manong? Adda aya naaramidko a biddut? Kanayon nga adda, tunggal makasiatka. Ay, unay daytan, kaka. Saan met a, adda met bainko, Manong. Awan bainmo no nakainumka. Unay daytan, Manong. Dinak met akusaran iti kasta a ta kababain met no adda sabali a makangkangeg. Talaga a kababain. Agasem met a kursunadam amin a makitam nga uray nakalalaad a laklakayan. Ay, saan metten a. Adda met rupak a mabain a, Manong. Ammok a limpioka, Saneng, no saanka a nakainum. Ngem inton nakasiatkan, agampangkan. Ay, unay daytan, kaka. Isu a mabalin kadi a sardengamon ti arak? Dayta la ti il-iliwek met, uminum iti bassit sa agrelax bassit. Saan a bassit daydiay, ta uray la duminarennan ti riknam. Isu ngarud a ti la makakrasmon no mabartekka. Unay daytan, kaka. Agsaritata man sika, bakla a guapo. Ha? Apay kadi a nasanning? Excuse me. Sunshine is my name, man. Kaano pay, nana? Ay, manipud naipasngayak, daytan ti naganko. Akin mabalin kadi a dinak met sangkaawag iti nana, ta saan a maduduogan. Ubingak pay, kas ipasimudaag ti riknak. Ania aya ti rikna nga ibagbagayo, nana? Ay, riknak nga agkursunada kenka. Ta nagtarakika a lalaki. Excuse me. Saanak a taraki. Napintasak. In other words, guapa. As in, guapa. Ket rupam met, naglawag a lalakika. Isu ngarud nga crush ka ta lalakika. Ay, nako. Kadirika, nana. Tandaanam daytay, bakla. Rhoda ti naganko, nana. Ken no Rodolfo, Rhoda kunam ketdin. Ay, nana. Makaumakayo. Panawankayo man laengen. Ay, awanen a ti buybuyaek a taraki. Eh, talaga nga pimmanawen ditoy waiting shed. Eh, langgo nga bakla. Unay daytan ka. Imbag ta nasabatka, Mina. Adda napateg nga ibagak. Ania kadi dayta, Rhoda? Bagbagaanyo man ni Antim. Ha? Apay? Nagloko. Kursunadanak ketdin. Ipapilitna a lalakiak kano. Ali a, ipapantan a kasta, lalaki no lalaki, ngem babai ti rikna kano. No kasta man ti pagarupenna, dispensaremo ni Anti. Ay, saan. Masapul a bagbagaanyo, ta amangan no malaw-anak a mapagsasawan. Ammom metten a kasdiay ni Anti no makainum, Rhoda. Crush na amin nga uray gorilla kada bakes, kas kada hippopotamus. Ano? Unay daytan, kaka. Dinak koma pagbalinen a bakes wenno gorilla. Nakainum ngarud, isu a kasdiay. Maminsan pay, matutupakon ni Antim. Ibagbagakon. Isu a bagbagaanyo koma. Ay, unay daytan, kaka. Ti nasayaat ket ipupoktayon ni Antim ditoy uneg ti balay. Masdaawak met ngamin ken ni Anti. Talaga a kababain. Ti la matuktukkawanna no mabartek. Bakbaketanen, awan la nagbaketanna metten. Duata a mangbagbaga kenkuana, Mina. Sige, Tatang. Apay ngata a saan a makarikna iti bain? Ket mariknak pay a nakababain ti kasdiay nga aramid. Adda kasta a tao, Tatang. Dida pansinen ti ibaga ti tao kontra kadakuada. Ipabpabangaddan ti dakes nga aramid. Ket kasta ni Anti. Unay daytan, kaka. Apay aya, Manong? Dinakami met ibabain a, kabagis. Sika lattan ti sarsaritaen ti tao a nagatel ti panagdildilana. Ania manen aya ti basolko? Apay met a kasta dagita a tattao? Awan la ti diak pakabasbasolan met. Maawatanka, kabagis. Ngem, maawatannakami koma met. Wen, Anti, maawatandaka. Ket dimo koma sintiren ti ibagami ta kamalim met daydiay. Ket dayta a kamali ti mangituggod kenka. Ket maigapu dayta ti panagin-inummo. No nalaokanen ti arak ta daram, kursunadaem aminen a tao ditoy lubong. Ay, unay met daytan, kaka. Uray koma met a no piliem ti kursunadaem. Anti, denggenyo koma ti pammagbagami ken ni Tatang. Ta panangisakit dayta kenka. Unay daytan, kaka. Apay, umin-inumka met, Melvin Guapita? Sika la ngay ti ammona ti uminum, Lola. Lola kunam. Ay, naglokoka met, a. Ania ngarud ngay ti yawagko kadakayo, Lola? Ay, ket Manang Sunshine kunam. Bakbaketankayon. 19 ko laeng. Nalokoka talaga. Sapay nagguapoka. Didak kursunadaan, Lola, ta ammokon dayta nga style-yo. Tunggal nakainumkayo, crush-yo ti lubong. Ammom metten kaniak, wala akong pinipili basta guwapo na katulad mo. Arakupengka man ketdi. Nay, naglokoka metten a baket. Panawankayo man laengen. Ay, agurayka man ta. Kamat-kamatenka nga arakupen ken agkan. Apay, Barok, naumakan iti pulutan? Dakayon ti agpaarakop ken ni Nana Sunshine. Tumarayakon, kari. Adda ditan dayta bangon. Kamatenka. Ay, awan daydiay. Nagpartak metten a timmaray daydiay a loko a tao. Sikanto met ngamin, Manang Saning, ti la makurkursunadam. Ania ngay, di pimmanawen ni Melvin? Naguapo ngarud met ni Melvin iti panagkitak. Maayatanak laeng iti kinatarakina. Hanggang doon na lang, ano? Ken uray sika, apay ta nagtatarakikayo ngamin? Arakupenkayo man la aminen. Ay, saan, ta addan asawak. Panawankayo man laengen. Mauricio, pumanawak. Pumanawak man, Mauricio. Na, na, na. Apay ngay ta, kua? Na, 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 na. Apay ngay a nagsipanawkayo metten? Naglokokayon? Rasem dagita baso ken pinggan, ay. Ay, naglokokan. Ngem ania pay la aramidek ngay? Agsiatak pay a ta pumanawak metten. Nagimas. Unay daytan, kaka. Tumakderak man laengen ta mapanak metten. Na. Ni Kaka Melchor ti masabatko. Ay, nakatartaraki metten daytoy a tao. Agurayka man ta isu man laengen ti arakupek. Ay, unay daytan, kaka. Apay nga inarakupmo ni Manong Melchor, nana? Huwag ka nga. Nanam ngay, begbegem met. Lokokayo no nakainumkayo, nana. Kumursunadakayo. Apay, nagsublika? Ket nakipagtartarayka la ngarud itayen. Kayatka a ballaagan, nana. Saanyo a kursunadaen ni Tata Melchor, ta naimon ni baketna. Isugelnakayo daydiay no maammoanna ti inaramidyo. Ay, saanko met nga asawaen ni lakayna. Kukuana laeng met a. Ngem kayatyo nga arakupen? Inarakupko ketdin a. Ta maayatanak ngarud iti kinatarakina. Crush-ko la unay isu a kinayetketak. Unay daytan, kaka. Urayem ti pananggubat ni Nana Dalin kenka. Nauyong daydiay, kunakto met. Saan agdakkel ti bagina. Nasayaat ta addaka pay la ditoy, Saning. Urayendak, ta pasanaangek ti rupam. Daytan. Ay, diak sasawem met, Dalin. Umayka ilupek-lupek ditoy kalsada tapno adda gunggonam. Tumaraykayon, nana, ta pumanawak metten. Diak la ketdi kayat ti aganawa sa pumanawkayon. Ay, ket makirambelak met a, unay daytan. Daytoy ti para kenka! Annayko, nausawanak. Sagsagaysan ti angesko, isu a sardengannak metten a, Dalin. Agnakemka met ngatan, Saning. Ti kunam siguro, kabaelannak. Awan met gayam gawaymo. Annayko, ay, nasaanakon a makabangon iti namay-am kaniak. Natukko-tukkolen dagiti tultulangko. Agyamanka, ta intiddaanka pay la iti anges. Gunggonam, no awan mangtulong kenka, tumagadkan iti barsaga. Unay daytan. Ania, nausawankan, Saning? Ayanko? Ditoy morgue. Apay natayakon? Dandanin, maysa la a demonio ti saan a nagpirma. Isu a sibibiagka pay. Apay ngarud nga addaak ditoy morgue a kunam? Inangawka laeng. Addaka ditoy ospital. Ditoy emergency. Kasta aya? Ania ngay ti naganabmo a naginum ken kimmursunada? Imbag a ta imbatiannaka pay ni Dalin iti anges. Agyamanka ta dinaka inuloyan, ket kasta unay ti pungtotna kenka. Wen ngarud, talaga a nagngarngarietannak. Nalabes ti kinaselosana. Nagkuna ngamin a pakibiangam ti asawa ti akin-asawa. Pinaraakopko laeng met nga inagkan ti pingpingna, ta maayatanak iti kinatarakina. Isu a naayatan met ni Dalin a mangpugsat koman iti angesmo. Pinarigatnak iti kasta unay ni Dalin. Kasta unay ti rigatko iti namay-anna kaniak. Imbag a ta saanka a nabnablo, ket nagdakkel ti bagi daydiay a baket. Nabloak sa nga agpayso, Manong, ta kinugkugtaranna pay ti sakak ti nakapigpigsa, ken tiniritirna ti taktakyagko. Insagusagunnotnak pay, isu a natukkol sa pay ti tengngedkon. Kayatmo kadi pay ti kasta a pagteng? Ay, saanen a pulos, Manong. Diak kayaten. Diak metten kayat ti arak. Masdaawak a bakbaketanka nga artek. Uray koma no aginumka laeng, agkraska pay kadagiti tattao. Una daytan, kaka. Napigsakayon, Auntie. Isu nga iruarkayon ditoy ospital. Agyamanak, balasangko. Ay na, mababainak payen kenka, Mina. Nakaamiriskayo siguron, Auntie. Wen, anak. Ket ay na, mababainak a talaga. Nakababain a talaga, Auntie. Adda ngamin aya nasayaat nga ibunga ti nakaro a panagbarbartek? Awan a talaga ti nasayaat nga ibungana, anak. Ket, apay ngarud a kaykayatyo ti arak, Auntie? Ken kaykayatyo met ti agbartek? Nasobraak laeng, balasangko. Diak gagara ti agbartek, ngem nasobraak laeng ngarud. Ammoyo a no sobraanyo ti uminum, kasta ti tungpalna. Isu a sige, Auntie, inum pa more, arak pa more. Daytay streetside ti inumenyo ta naimas. Kalpasanna, rummuarkayo nga agbirok iti kursunadaenyo. Ay, saan metten a, balasangko. Agbalbaliwakon a talaga. Uray asino pay a Pilato ti mangpilit kaniak, diak kayaten ti uminum. Iti daydiay a napasamak, diakon pulos taliawen ti arak. Agyamanak no kasta, Auntie. Unay daytan, kaka. Nababasak man a nasaling. Ay, wen a, Barok. Ay na. Naktanganak a nagkarkaraid ditoy sirok ti mangga. Ta adu unay ti bulbulong a naregreg. Mayat ti agpariir ditoy papagyo. Mangalak sa iti inumen ken pulotana. Ay, saan. No kayatmo, idiay balayyo ti paginumam. Adda streetside-ko idiay, nana. Naglamuyot nga umuneg, nagimas. Uray kaimasan, awanen ti makapilit kaniak nga uminum. Apo, talaga nagbalbaliwkayo, nana. Ay, husto ta kunam, Pablo. Awan ngaruden a ti maarakopyo no kasta. Ay, saan man a ti la ibagbagam no kastoy a nagbalbaliwak la ngaruden? Kasta laeng dayta. Ngem inton nagangay, agbirokka met laeng iti arak. Ulitek, Pablo. Uray tangdanannak pay iti riwriw, diak kayaten a makita ti arak. Ta daydi a napasamak ti nangituggod kaniak. Isu a sika, agbalbaliwka metten, sakbay nga adda pagbabawyam. Kasayaatan dayta a pangngeddengyo, Nana Saning, ti saanen a panaginum iti arak. Talaga a sustinerenyon dayta. Ket dakayo met a kapamilia ken gagayyem ni Nana Saning, suportaranyo ti panagbalbaliwna. Saan ket a laisen wenno durogan a sublianna ti arak, ta madi dayta. Makomendarankayo iti panagbalbaliwyo, Nana Saning. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaan a napauluan Krasna Amin no Nakainum. ditoy dramatayo. Unay daytan, kaka. Agyamankami iti inkay panangtarabay.